Isra Miraj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445 Hijriah oleh Bapak Ustaz Hidayatullah. Kepada Bapak dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Pertama-tama yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat Majauleng, Sajoangeng, astagfirullah. Kan Majauleng onro jadi. Sepole to kama acara Majauleng sering naso jadi takkali naro ngarang. Ya Sajoangeng, beliau telah meninggalkan kita karena ada sesuatu. Semoga beliau sampai ke tujuan dengan selamat. Amin. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Desa Alewadeng serta jajarannya, Bapak-bapak BPD, begitu pula yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Imam se-Desa Alewadeng. Yang saya hormati dan saya muliakan pula Adinda Agus Riyadi yang membacakan tadi ayat suci. Sebenarnya saya itu kalau berdiri di depan begini baru ada senior saya di depan, weh. Madari makkeda kaga je upau kayolo ko je gurutta. Yang harus saya hormati dan saya muliakan pula Bapak Babinsa Desa Alewadeng, begitu pula Ibu, walau pesan dente adalah calon DPR kita. Mari kita doakan beliau semoga bisa terpilih nanti, amin. Asal semuanya memilih pasti naik, amin. Begitu pula yang saya muliakan dan saya hormati ibu-ibu majelis taklim yang cantik-cantik, yang mana tadi membacakan salawat. Semoga salawat beliau tadi menjadi satu syafaat nanti buat kita sekalian di akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik yang membaca, yang mendengarkannya. Langsung kepada bapak-bapak dan ibu sekalian, tentu saya tidak menyebut namanya satu persatu, nasaba ko lo maneng ka teppu manengnge, lettu matu tette 3, depa napura. Nappa ni mega de wisseng asenna. Jadi langsung kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah Isra Mi'raj yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya essoe dua tu, Pak, tau maccarama ki yolota, Bu, dua. Siddi Ambo Ase, Siddi Hidayatullah. Bapak Desa onang nasaba Ustaz Ambo Ase, iyaro na protokol makkeda Hidayatullah, jadi dua tu. Ambo Ase yase, Hidayatullah yawa. Jadi, magi na dua asekku, Pak, Bu. Kebetulan Ambo Ase itu ada pabberena to matoa riolo. Nasaba ero sura-suraku tellu mate maneng kasi. Jadi natella ka Ambo Ase pamassei. Tapi massikola ka ki Palu, yakko ki Palu massikola ki, yakko makkeda ki lia Ambo Ase, desa nakkeda Ambo Ase, makkeda mi Ambo Assi. Jadi naselle guruku asekku Hidayatullah, maksudnya Hidayatullah itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, karena selle guruku asekku Hidayatullah, maka biasa kalau ka maccarama Hidayatullah, tapi engka to makkeda Ambo Ase, sembarang, pe kesempatan apa. Tapi ya soi dua, menre maneng dua. Iya. Hadirin hadirat sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang saya ingin sampaikan hari ini adalah hikmah Isra Mi'raj. Apakah itu hikmah? Yaseng hikmat, Pak, Ibu sekalian, iyanatu contona. Yakko poleki mammeraja ki masikitta, wettutta pole mammeraja, lesuni pole ammerajakengnge, kadenre napasampekekki pemerintata makkeda poleki mammeraja, wettutta de'to pole mammeraja, makuttu-kuttuki massempajang, makuttu-kuttuki mangaji, Manguttu-kuttuki massikkiri, tapi poleni mangkalinga hikmah Isra Mi'raj, tattambani teppe'ta. Inaro yaseng laloki hikmah. Pappada mato ko to minung, Pak, Ibu sekalian. Aga yaseng hikmana minungnge? Loki ga, Bu, lalong hikmana minungnge? Ibu, loki lalong hikmana ko to minung? Aro, makkedawi anre gurutta, nigi-niga to minung, mappammulai minung, nabaca bismillah, nateggo sisa nappa nabaca alhamdulillah, nappa napammulai si bismillah, nabaca alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, nappa nagosok minungnge. Selama engka mopi ero waiye ki lalenna babuata denre tinu tabaca bismillah, alhamdulillah, wodo denna kennaki lasa makalallai makkutoro de tapigau anu masalah. Mappakkumaro minung ki, Bu? De. Makkedami, de, apa ro ya, kapang aja makkeda ya kasi. Nisseng. Jadi ero ko to minung, Pak, Ibu sekalian, mappammulaki minung, aja teppa minung tau kata. Engka toji to minung la, aga ciri minung apa? Aga je, minung je magi mata ketoko apa dagai. To minung bismillah baru alhamdulillah, bismillah baru tiga kali. Itu hikmahnya adalah nabelaiki selama ko mopi waiki watakkaleta, deni pigau yaseng anu masalah. Itu hikmah. Ya. Hadirin wa hadirat sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, memperingati Isra Mi'raj, engkaki simingngerangi ajokkangenna Nabitta. Allalengenna Nabitta untuk terima aga, terima sempajangnge. Sempajang lima wettue. Jadi, pada engkaki simingngerangi allalengenna Nabitta. Ero Nabitta ipallalengngi nasaba magai. Karena lu ipatanrei darajatna Nabitta. Karena asabbarakenna Nabitta ipatanrei darajatna. Napi tu makkedaki aya, "Innallaha ma'as sabirin," sitongeng-tongenna to sabbara sibawa Puang Allah Ta'ala. Taitani sabbarana Nabitta, Pak, Ibu sekalian. Ero Nabitta lokkai maddawa ki Taif. Lokkai maddawa ki Taif, lettu Taif, de'ni tarima Nabitta siba salawa. De'ni pada idi ko to jokka maddawa itarimaki. Matteru-teru panitia masigi mewaki majjama, bahkan engka bau limatta, napanrini beppa dan sebagainya. Tapi Nabitta lo maddawa ki Taif, Pak. De nitarima ki Taif. Bahkan Nabitta irempa batu, irempa tai unta, irempa buku-buku unta dan sebagainya. Hingga mette ida malaikat Jibril makkeda, "Hei Rasulullah, hei Nabi Muhammad, yakko narempako ero penduduk Taif batu sibawa buku-buku unta, yakko makna tetti memangngi daramu akki kessi'e, ulumpangengngi Taif, upacappu sininna penduduk Taif." Tapi makkeda Nabitta, "Hai Jibril, aja. Aja." Hingga ero wettue maddarai ajena Nabitta, ero Nabitta nalawa ero darai aja, naccolo-colo ero darai ki kessi'e. Pako maccolo-colo ero darai ki kessi'e, maka hancurui penduduk Taif. Karena aga? Karena pura napuada Jibril makkeda, "Ko maccolo daramu, eh Muhammad, wancurkan Taif." Ero allebbireng Nabitta, irempe'ni agani tapi nelodongeng mohi. Aga pelodongeng Nabitta, "Eh Puang, nulle iya essoewe ero penduduk Taif, de namateppe Puang, de nalo tama selleng Puang, tapi willoki di Puang. Tapancajingekka pole ku tulang sulbina penduduk Taif adalah orang-orang yang beriman kelak, anak-anak yang beriman, anak cucunya beriman." Itarima parello doangenna Nabitta hingga makkukku itu Taif, Pak, menjadi negara atau satu kampung yang isinya seluruhnya umat Islam, tidak ada campurannya. Dan ulama-ulama yang besar banyak yang lahir di Taif. Aga ro, Pak, Nabitta, aga yala, Pak, hikmana ku cerita. Karo Nabitta, Pak, irempe'ni batu, irempe'ni buku-buku unta dan sebagainya, de namacai. Ya poi idi, nappa bicara yangkalinga, makkeda-nakkeda ko yanu gare matongko-tongko ko. Tappa manoko-noko pappadani lo pasilalongi loni lo sijagguru dan sebagainya. Tapi Nabitta mello doangemmi. Jadi ero hikmah di yala kue, Pak, ko Bu, sekalian, ko engka tau benciki, makkutoro ko engka tau tuli makkeda-kedaiki sappura rota tasabbarakeng, berarti aga itu paccowana Puang Allah Ta'ala, pendek darajatta Puang Allah Ta'ala. Saya sendiri, Pak, saya cerita sedikit. Saya sendiri, Pak, pernah mengalami. Saya pernah difitnah, Pak. Saya pernah difitnah. Mungkin ada yang dengar ceritanya di Facebook. Itu diri saya. Saya pernah difitnah, Pak, menghamili anaknya orang. Tapi saya sabar. Alhamdulillah, karena kesabaran yang saya, karena ifitnahka pattampu anakna tauwe, dan tidak ada bukti-bukti dan memang saya tidak lakukan, akhirnya alhamdulillah Allah memberikan sesuatu kepada saya yang tadi sangka-sangka, yaitu suatu musala yang dibangun depan rumah saya, di samping rumah saya. Jadi itu kalau pendek darajatta Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu sekalian, pasti engka paccoba nalekki Puang Allah Ta'ala. Dena wedding dega paccoba nalekki Puang Allah Ta'ala. Wena makessingi teppetta, wena mega tu paccoba nalekki Puang Allah Ta'ala. Dena wedding de, makkoro Nabitta, icoba yolo. Lesu pole Taif Nabitta, wettunna mallalo pole Taif, lesui tuli mangaji Nabitta ri wettuero. Akhirna mangaji-mangaji Nabitta, de natama selleng penduduk Taif, tapi aga pale tama selleng, sekelompok jin masuk Islam di kala itu. Jadi itu jingnge, Pak, engka mato tu selleng, Bu. Engka mato selleng. De nakafere maneng tu jingnge, engka mato selleng, engka mato jing kafere, engka jing selleng. Biasana itu ko engka jing selleng tamai siddi rupa tau, malasa di rupa tau tama-tamangi, ku jing selleng tamai itu tau itu, biasa macca mangaji. Biasa ki, Pak, Bu, runtu tau malasa tama-tamang. Yakko tama-tamangi matinulu massempajang. Yakko medde siro tamai paja si massempajang. Itu jing selleng tamaiwi. Ipojiwi tauwe, itu tauwe. Lipa guru massempajang, tapi kadang-kadang yakko paja si, medde siro jingnge, paja si massempajang. Siaga ni runtu, Pak, Ibu sekalian, urai mappakro, Pak. Biasa to nolli kato seppu-seppu konto malasa. Iya. Alhamdulillah, ya, biasa to sau, biasa to de. Dari teppetta bawang tauwe. Pak, itu ko tolo mama suruh seppu-seppu siddi rupa tau. Ateppekki, Pak, Ibu sekalian, ateppekki. Pak, ya, ko engka tasuro tau seppukki, malasa-lasa ulutta atau maga, mapeddi uwata, nasuroki jappi-jappi, ateppekki, Pak, pada tau mateppe de itu nasau. Ya, ko engka tolo isanro-sanroi istilahna, iwarung-warung, ti makkeda sau mukka gajero, sau mukka gajero, dena sau. Iya. Tapi ko makkeda insya Allah sau ka ko, nanu ka ya ustaz. Ini belum. Napa pammulana, Bu? Iyaro lo matinro-tinro muki. Nasaba waktu tinro memang makkukke. Iya. Dessa tu nasala ko matinro, ke tinro muki, kalau matinro. Iyaro makessing sanre-sanrena, imiro sala atau banrena ko dena teddui. Iya. Jadi Nabi diperjalankan. Wettunna lesu Nabitta, lesu lo bolana nappa maga, engkani malaikat Jibril Nabitta ijemput kina malaikat Jibril untuk maga, untuk mallaleng atau Isra. Ipala Nabitta. Wettunna ijemput Nabitta ki malaikat Jibril, nayalani Nabitta naipaliwu, naibalah arona, ipue arona, nibissai maneng ero, jojo-jojo ki arona Nabitta. Aga ibissai? Nabissaini malaikat Jibril agae, rasa dengkie, rasa sombongnge, rasa angkue, rasa riae, aga se ria, lo yaseng dan sebagainya. Nasaba loi mangolo ki Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala paling maraja. Makanya itu Bapak Ibu sekalian, kalau tolo massempajang majjenne ki yolo, ipake nu mapaccingnge. Ipaccing alewe, ipaccingimi watakkalewe, terkhususna kanukue. Pabiasa engka to massempajang uruntu, Pak, Ibu sekalian, purai majjenne, ero kanukunna mabolo mega taina. Padahal ko to majjenne itu parellu itu kanukue, padecengi bissa-bissana kanuku, nasaba kongka kanukutta malampe de nakenna wai jenne iye, de nasa jenneta. Makana ipataro maponco kanukutta. Majjenneki simamadeceng, igoso simamadeceng limatta. Isapu-sapu madeceng maneng. Makana itu kanukue de nawedding malampe, Pak, Ibu sekalian. Nacca Nabitta ipalampe kanukutta idi umma sellengnge. Makkeda Nabitta, itu kanuku malampe, kanukunnami olokolo'e. Idi sellengnge rupa tau de nawedding malampe kanukutta. Kadang pangkabu kongka malampe kanukutta, de to gaga. Ya kongka lesu kiteppai matu. Iya. Jadi ero kanuku ipadecengi paccinna nasaba loi tama jenne. Jadi ijenneki watakkalewe. Ijenneki lima wettunna majjenne lima illoki Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, tapaccingekka limakku pa pole anu ki anu masalae. Aja tapakarawe limakku pa ki anu taharangnge, taharangangnge atau de nahallala Puang." Illo wettu tamajjenne, de to majjenne bawang. Nasaba ero Nabitta wettunna ibala arona ipacciki malaikat Jibril, ipaccingi maneng ero abangkakeng dan sebagainya. Padahal Nabitta de nakenna mabangka. Lima mangolo Puang Allah Ta'ala. Wettunna tabissai limatta, engkaki millo doangki Puang Allah Ta'ala. Laleng ati tillo doang, aja na to maloppo, aja tosi majjenneki sambil mega to rumah. "Eh, Puang, talemana Puang, paccingka limakku aja nakarawa nu harang nu halal." Laleng atina. Iya. Loki si bissai, loki si makkalimommo, Bapak Ibu sekalian, aga ibaca wettutta loki makkalimommo laleng ati. Eh, Puang, tabissengekka timu-timukku siba sumpakku pole ki anu masala, Puang. Mammuare timu-timukku, Puang, de napau anu masala, de napoji pau-pau, boko padakku rupa tau. Tillaui, Pak, laleng ati, nabe ketellu mukki tu makkalimommo, iyami ko de tissengi, tabaca bani, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Tabacani ro wettutta makkalimommo. Nasaba iya timu-timutta, Pak, Ibu sekalian, iyena dosa paling bahaya. Iyena dosa paling bahaya. Biasa de nasedding ale, coba nih. Biasa tu ko engka tau lalo seddi bolata lollo botting. De tu aku mai, aku mai Perancis waseng. Tapi jarak kampung na salah. Biasa tu ko engka tau lalo yolo bolata, Bapak Ibu sekalian, lalo yolo bolata, lollo botting, mabello wajunna. Tappa engkaki dua sibawa kero, weh, bello wajunna ro di. Weh, cantik. Sekarang tanaliang, mette ro siddi panisseng daseng. Mulle to senasu nacicil ero wajunna, 1 juta nacicil naseng, ulang-ulang 100.000. 10 uleng. Napau maneng mani ada cicil to maka to tanda itu pajari. Jadi ini dosa. Jadi itu timutta, biasa itu timutta de'ni sedding ero dosa. Gara-gara timutta. Maka nangka pabbissana. Aga pabbissana, Bapak Ibu sekalian? Iyanatu pabbissana itu dosa timue, biasa de' nisengaja, aja mta puraki sita bissai, tasengaja si. Naseng kamu pabbissana, naseng ustaz, tarik gosok mappau, pura semua tu nibissai. De' nakko aro. Bettuanna ada. De' nisengaja, aga pabbissana, Bu? Biasa mungkin mau massempajang subuh, Bu, Bapak sekalian. Pabbissani ri wettu subuh. Yakko motoki massempajang subuh, pura ba tauwe, pura ba subuh tauwe, antara sempajang sunnah subuh na sempajang parellu subuh, akko engka mopa wettutta, apalagi kalau kaki masigi e, yakko de pale nutullawi, purahi massempajang subuh, aga ibaca? Subhanallahil azim, subhanallahil astaghfirullah. Subhanallahil azim, subhanallahil azim, astagfirullah. Ya. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. Jadi bekka seratu, makkedai Nabitta, niga-niga tau baca bekka seratu ko subui, podo de'na kasi-asi tu namate. Makkutoro, pura napuji ladde Puang Allah Ta'ala tau iya engka tuli baca iyewe. Macawe Puang Allah Ta'ala ri alena. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. Ini hadis, hadis sahih. Bukan hadis main-main, Pak. Masero napoji Puang Allah Ta'ala makkutoro, podo de'ni takasi-asi iya tau iya engka mamalkang iyewe. Aga yaseng kasi-asi, Bapak Ibu sekalian? Yaseng kasi-asi le mabbalanca na de' gaga, le melli waju baru de' gaga, le melli bale de' gaga duina, le melli, pokokna agi-agi nalo melli de' makurang, itu tau kasi-asi. Ya, apa ini kita duma, alhamdulillah, itu tau kasi-asi. De' gaga. Ye, kemana mua galunna, kemana mato, pangempana, padang kemana to jamanna. Jadi, de' napakkasi-asi ki Puang Allah Ta'ala. Makkutoro pallolo dosa. Bahkan nasambungi, Pak, seddi anre gurutta makkeda ko nabacai tau iyehe, yalengngi alammakang ati pigau deceng ki Puang Allah Ta'ala. Na itu di rupa tau, Pak, Ibu sekalian, maga de nulle pigau yasengnge deceng, nasaba ero atitta biasa majojo mopi. Mega mopa jojona daripada aga nasenna, iyanaratu decenna. Hadirin wa hadirat sidang jamaah dirahmati Allah subhanahu wa taala. Ini belum, baru pabbissana. Jadi engkaki, Pak, Ibu sekalian, padecengi jennetta yakko loki mangolo. Pak, itu jenne adalah salah satu utamanya, terkhususnya cemme junnota. Pakkajunnukaki de makessing cemme junnota, nappaki lo massempajang, de tarima sempajatta. Pamega mopa tau runtu, macoani, maputeni janggona, depa nisseng yaseng cemme junnu. Macam mana mua bagu de? Macam mana mua ko kue, alhamdulillah, kado-kado mana mua. Iya, magampang aja makku ketelu maguru mega na, tapi katiba ke YouTube. Iya, atau Google, hai, kemana nih? Pak, itu saya Google, hai. Saya Google itu luar biasa. Salah satu saya yang luar biasa itu saya Google. Nisseng maneng, aga kita nisseng maneng. Siddi ba biasa tane de nisseng, kaniga sanna beneku de nisseng. Iya. Hadirin wa hadirat sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi, saya tidak panjang, jadi Nabi itu, Pak, setelah diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Beliau naik Isra Mi'raj atau Mi'raj atau ipenre Nabitta lo siolo Puang Allah Ta'ala. Jadi wettunna Nabitta menre lo siolo Puang Allah Ta'ala, maka ega nita lalenna allalengenna Nabitta. Naitani Nabitta allalengenna engka tau icalla wettunna ipalalenni loki naraka yolo, nappa ipattama suruga Nabitta. Nita manenni Nabitta ro paccalana naraka. Nita maneng Nabitta paccalana naraka. Makana Nabitta nillauki Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh Puang, talemmana siddi fapaddoangeng agar aja utama lalenna naraka makkutoro, ero ummakku de'ga tama naraka, Puang. Massangka peddina Puang naraka, engkani to iteppa lilana, engkani to icucu pelli-pellina, engkani to iteppa ulunna, engkani to isessaki itunu-tunu, katoni nasu-nasu, katoni gore-gore, Puang. Massangka paccala naraka, Puang. Talekka, Puang, siddi paddoangeng, Puang, maponco agar de utama naraka makkutoro ummakku." Ibu? Ibu? Awe, takkajana maneng ini. Alhamdulillah. Loki tutu pintuna naraka, Bu? Loki? Tamal kabane setiap esso-esso, "Allahumma ajirni minannar." Makkeda Nabitta, niga-niga tau baca ko pura massempajang subuh, "Allahumma ajirni minannar," bekka fetu, natutui pintuna naraka, nagoncingi pintuna naraka. Na niga-niga tau baca, "Allahumma ajirni minannar," ko pura massempajang subuh, de'ni pitai sussa sampai mangaribinna. Makkutoro niga-niga tau pura bacai akko mangaribi bekka fetu, "Allahumma ajirni minannar," podo de'ni pitai sussa sampai subuhna. Dua mi tu wettu. Iya. Makana itu Pak Imam, yakko iya jaji imakki, maka tuli, "Allahumma ajirna minannar." Yakko imakki, "Allahumma ajirna minannar." Yakko alaleta, "Allahumma ajirni minannar." Nasaba aletami, alaletami. Pangkatoji tu imang. Sigoto, sigosokni makkeda, "Amin, amin." Imonri, de napatujuiki. Aleni bana patuju alalena. Biasa millau doang, "Allahumma inni as'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi." Makkeda imonri, "Amin, amin, amin." Alena mi de napatujuiki. Namakkeda, "Allahumma inni," de nakkeda, "Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina, wa afiatan fil jasadina, wa ziyadatan fi ilmina." Itu kan kata jama. Iya, parillau doang luar biasa. Jadi engkaki millau doangeng agar ero pintuna naraka toli tattutu esso-esso illoki Puang Allah Ta'ala, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Yako sempajang-sempajang lainnya cukup tiga kali. Diamalkan, maka pintu neraka tertutup. Itutup meni wettutta engkaki lino. Ajaki panatu tama fi kuburu tatalo tutu, dena kalalana. Jadi tatutup memang ero pintunna neraka selama engka mofi ki lino. Makkutoro niga-niga tau mamalkangi Allahumma ajirni minan nar. Makkedawi anre gurutta, yakko engka mamalkangi, mattonga-tonga mamalkangi karena Puang Allah Ta'ala, podo de nanre api bolana itu tauwe. Iya. Podo de nanre api. Tapi tau padecengi, Pak, Ibu, bateta mello doang, apa engka toje tu to mello doang munafik, Pak, Ibu sekalian. Tiga yaseng munafik mello doangeng. Timakkedai timunna, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Tapi lalenna atinna mage nasu-nasu kona magore bale kau nama nasu kaje to karena mau ya. Jadi laingi nateppu timunna, lain tu nateppu atinna. De naterima parellu doang atau mappakuang itu. Jadi ko to marello doang, ero aga nateppu timutta, itoro nateppu atitta. Itu nakkeda to relota, tettu isi badecengna. Tettu malebui na aja lalu mupalessei. Tapi di kadang-kadang mello doang, apalagi masih kattoni jama-jamangnge, wae, luar biasa ni bateta mello doang. Lain nateppu timutta, lain nateppu atitta. Akhirnya doa ditolak. Tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 10 tahun berdoa tidak pernah diterima doanya karena silesserengngi timunna atinna. Addu'au silahul mu'mini wa imanuddin wa nurus samawati wal ard. Itu paddoangengnge senjatana to mateppe'e, tianna agamae, cahayana langngena lino. Ya maka ko to mammello doang, tapadecengi bateta mello doangeng. Selanjutnya, paddoangeng nillau Nabitta, akki Puang Allah Ta'ala maponco, tapi engkai suruga toli moddani lo ridi. Loke noddani suruga, Bu. Moddani suruga, depa tamate kamu fi lino, moddani suruga lo ridi. Maponco mi paddoangenna. Magi, Bu, malupu ladde sadakku? Oh, doa se malupu ladde, Pak, kamana, macawe corongi karo kasi. Makku me aku maccarama ka malupu, apalagi dua ka makku maccarama, ji sidi ceramah, surah Nambuasa, sidi Hidayatullah, ji malupu tu. Iya. Doa yang kedua yang diajarkan Nabi waktu Isra Mi'raj diterima Nabi adalah, doa yang kedua adalah, "Allahumma inna as'alukal jannah." E Puang, tamaseika, tapatamaka laleng surugata. Makkedai anre gurutta, niga-niga tau mamalkang itu ko setiap massempajangi, apalagi nawirikkang bekka pitu ko subuh, makkutoro bekka pitu yakko mangaribiwi, engka sitinaja suruga tuli moddani lo ri alena. Depa namate engka mofi ki linoe, moddani suruga ki alena. Kira-kira nyameng pisedding, Pak, Ibu sekalian, ko moddani suruga lo ridi. Engka mofi ki lino tuli moddani ni. Idi babburanewe ko engka beneta tuli moddani ki di, alhamdulillah. Tu polena je mappallong, nappa ki bunga te tudaki kaderai. Aga melo manre deh, loko ga minum kopi atau aga di sanggara ga atau perlu butuh ga atau aga. Depa na maga je, capu-capu campan. Tapi ko naida moddani beneta, ko tolli si bole-bole tolo manre na selong timpakeng le muka tu kamu atau perpattongko, kamu itu kalau bali dan sebagainya. Jadi ini doa. Jadi minta Nabi. Panaita Nabitta suruga sibawa neraka wettunna ipallang. Menre tarima sempajang lima wettu. Itu Pak Ustaz pemaccarama paccappura sisa malampe, sisa maponco ki. Tapi maka de Pak Desa dente malampe-lampe tawana Pak Ustaz. Yang penting de to kacakkarudu matinro. Pa itu tau ko maccarama dua rupa tu. Engka to cakkado-kado mateppe, engka to cakkado-kado matinro. Iya. Biasa cakkado-kado nasa. Daripada ku juma biasa ka makkatoba bebbe to, maja elona kasi matinro kare monri. Engka to makkutana nasa ero Pak Ustaz nasa ko makkatoba tau wena matinro mangero-ngero nasa ko bebbe elona rusak ga jenena, ka rusak jenena. Nasa de appalana, ka de appalana, apa matinro. Ni mesuro matinro. Harusna majjenne yolo napa massempajang. Sampai ko kapan itu, ini suruh matinro. Ini suruh matinro. Setelah Nabi diperjalankan melihat neraka dan surga, Nabi meminta doa-doa tersebut, maka dikasih Nabi doa. Dan Nabi menerima sholat. Intinya Isra Mi'rajnya adalah sempajang. Saya kembali ke sholat. Jadi Nabitta natirimi sempajangi, parentangi massempajang Nabitta ni, pakkutoro umma'na. Bekka lima siesso siwenni. Aja ni bahas ero makkeda mallili su Nabitta 50 bunga, nappa 45, nappa 40, 35. Aja ni bahas. Biasa ni tangkalinga. Imuaro tuli bahas biasa. Jadi lima mi naterima Nabitta, tapi pada-pada mi ko 50 rakanna. Nah, sholat. Iya sempajangi Bapak Ibu sekalian, itu sempajangi biasa ipigau. Tapi kadang-kadang de' ni pahang kasi ipigau sempajangi, kadang-kadang engka pong cedde tassalata. Jadi ko to massempajang Bapak Ibu sekalian, wettutta takabbere tapadecengiwi paringngeratta. Kama makkedaki usalli fardha zuhri arba rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Wettutta Allahu Akbar, tapadecengi attujunna paringngeratta loki Puang Allah Ta'ala. Kama makkedaki Allahu Akbar, nalaita nawa-nawai. Kamma sandalata mi tingngerang, kamma goncing otota mi tingngerang, kamma annasu-nasutta mi tingngerang, kamma loma lo botting mabbedda-bedda matu, mappake matu, mappake matu tingngerang. Pamega itu toko mappari-pari, Allahu Akbar. Namo baca Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Amin. Dia bisa kerangan baca. Pamega tau itu runtu massempajang, Pak Ibu sekalian. Mari makkedaka. Deto si osong, artinya desa reko usaha pikir salah, makkeda, kena baca ro tau. Nah, depa napaka makkeda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ruku ni. Padahal makkeda Nabitta, yakko massempajang sunna ko, massempajang parellu ko, padecengi Al-Fatihamu. Padecengi, Pak. Mabbicara ko tu Puang Allah Ta'ala, "Alhamdulillahirabbil alamin." Tajengi pappibalinna Puang Allah Ta'ala, nampa kada pasti, "Arrahmanir Rahim." Pamega massempajang luar biasa lessinna bahasana. Pak Desa nabawa, kalau kaka malaporo ki Pak Desa, teddingi sapikku. Jokka ka mangolo ki Pak Desa, Pak Desa tedding sapikku nauni aku nomor WhatsApp, aku nomor tu, karena lo malu, mau makan Pak Desa aja itu mau kau. Aga mau kau? Taruh madeceng ji, pasti maringerang melo mabbicara. Makkutoro ko to massempajang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Degaga, degaga tumanninana sempajatta. Jaji engkaki padecengi alhamdulillahirabbil alamin, degaga pappoji-poji saliwenna pappoji-poji lao ri Puang Allah Ta'ala. Setelah dibaca tadi, ipatteddeng poji-poji ri alewe. Pa mega tu massempajang pa engka mapuji-puji riale ko takkalina. Engka mupa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dega pappoji-poji saliwenna pappoji-poji lao ri Puang Allah Taala. Sisenna paja massempajang. Bene tenna iya. Niga tokko iko. Tanre mo sikolamu na iko. Iya SAG ka, S.Pd ka, K.Md ka, iko niga tu pada cuddeki mo. Ini. Ndak boleh. Ipattaddeng poji-poji rialewe. Ipattaddeng abangkakengnge. Itulah intinya alhamdulillah rabbil alamin. Iyanatu makkeda tu matoriolota aja massempajang bo ko de misseng lise'na sempajangnge. Bettuanna ada aja massempajang ko misseng lise'na. Bettuanna renungkangngi baca Al-Fatihah mu nama mamalkang laleng atuo-tuo esso-essomu. Pamadeceng hubungan hablum minallah wa hablum minannas. Kadang-kadang passempajang tapi passasang. Nala mo deceng passempajang passasang, de pada pada sempajang passasang tu. De na kana duppa. Nih. Jadi massempajangki engkaki renungkangngi baca-bacata Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi fawonre massompa, idi tomi fawonre marillau. Ini kuncinya Al-Fatihah, Bapak Ibu sekalian. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi fawonre marillau, idi monre massompa, idi tomi marillau. Makanya Bapak Ibu sekalian, taro ulangi memang mettana pura ucarita ya waktu Ramalang 3 tahun yang lalu, saya ulangi, Pak. Mulai kadena engkalinga mi, kadena hadir waktu e. Jadi itu, Pak, Al-Fatihah obat tu, Pak. Ayat ruqyah. Ibu, ini kan karena anak lolo, Bu. Ko engka anatta anak lolo, na mapeddi babuana ero anak lolo e. Ya, anak lolo bunga jaji gi pa, atau anak lolo makkumis gi. Tabacanga bani ko engka makanna mapeddi babuana, yakko anatta mato. Tala bawani, ye, datu limatta e, tapassai posina, tabaca Al-Fatihah. Tabacang Al-Fatihah wekka tellu, tapi engka rahasiana. Deni bacang bawang. Aga rahasiana? Wettunna tapessa babuana anatta, aga tabaca? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lepani. Idi me fawonre massompa, idi to fawonre marillau. Rillauni. Eh, Puang, tapasongaka peddi babuana anakku karena barakka'na surah Al-Fatihah yang kuseppung wekka tellu. Eh, Puang, tapasongaka peddi babuana ambo anakku, Puang. Tapasongaka peddi babuana indo anakku, Puang. Imi ko benena tau jata karawe. Macai itu lakkaina. Yakko benena tau, wai bana tiba tajappingeng. Wai tajappingeng, tabaca Al-Fatihah wekka tellu. Insya Allah, yakko engkaki marillau mateng wettunna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tilloi barakka'na Al-Fatihah untuk assabaranna barakka'na nasau peddi babuana, insya Allah. 5 menit purata tajappingeng. Engka tu barakka' nasau peddi babuana siddi rupa tau. Makkutoro ko engka tu pappeddireng ulu. Pasahaba'na Nabitta itu diamalkan itu mappeddi-peddi ulunna, tajappingi surah Al-Fatihah. Insya Allah. Yakko makessing bateta marillau, sau itu peddi ulunna makkutoro peddi babuana nennia peddi isinna. Jadi itulah Al-Fatihah. De nasa sempajanna siddi rupa tau yakko de nabaca Al-Fatihah. Napa nia sempajang, Bapak Ibu sekalian, magampang ladde pigau itu sempajangnge. Magampang ladde. Nappi ya makkeda ko to dena de pakasi ni sama sempajang agguruki, aja tosi de tagguru. Na magampang ladde tu sana sempajang lima wa passalana sa sempajangnge. Nomoro seddi niat takabbere. Nomoro seddi. Nomoro dua Al-Fatihah. Nomoro tellu salawa. Nomoro eppa sahada. Nomoro lima bersalam. Ya bawaru. Selesai ni aku ruku ke de tissa bacana kebani. Idi na pamisseng, idi na pamisseng, idi na pamisseng. Tasa. Sujud pi, idi na pamisseng, idi na, ilalang ati aja tosi tau, idi na pamisseng, idi na pamisseng, maka itu balik. Ah, kenapa itu tahu, kenapa itu baca? Tapi agguru tokki, aja tosi nuru tabaca matteru-teru, de tolo magguru. Lima bahasana sempajang, baru bahasa lesani sempajatta. Yakko de tissa pamumpue. Yakko baca macam mungkin baca Al-Fatihah, Bapak Ibu sekalian. Ko de tissa mappamumpue, sani. Yakko massempajang mangaribi ki, Pak. Loki mancaji maki bolata, na de tissa pamumpue, masiri toki kindo anatta. Magampang ladde. Massempajang mangaribi ki, yaka rakaat pertama, tabaca Al-Fatihah, yakko pertamai, tale pamumpu alhamdu. Iya. Yakko rakaat kedua, alhamdu tabaca yolo, tala pamumpu Al-Fatihah. Tabali. Sah. Baba sah. Na dua motoro Al-Fatihah, wes alhamdu. Baca. Tapi ko de tissa ladde lebih alakka kebaikna ko dokaki mabbere jama ki masigi e. Saba itu kessinna ko tolo mabbere jama ki masigi e, Siddi mai tarima itu sempajanna, itarima manenni. Ibu, biasa ki melli bale? Ibu di? Biasa to bapak ya? Ya, biasa ki melli bale di? Iyaro ko talo melli bale, Bu, bale siddi dua melo jalli. Mafitte pi, mafitte di? Pura sipassa ulunna, ipassa sibabuana, pura sibabuana. Ikko ne sipassa. Nasaba tellu melo yalli. Tellu melo yalli. Mafitte pa na mafitte ro bale, akhirna bonyo balena tu tuli passa-passa tali garu. Nasaba tellu mi. Tapi ko loki melli bale mabbaka ki pasae, ipettuiwi, de naje nifitte, tappa makkeda penre manenni itu. Makabbotto togi, maga togi, karo bonyo togi, makkeda kaya lima bakawi. De nifitte. Makkutoro, Pak, Ibu sekalian, ko massempajaki alaleta, iparessani maparessai. Iparessani jenneta, iparessani baca-bacata, iparessani. Mega rupani paressa. Yakko alaleta, tapi ko mabbere jamaki, siddimi. Imangnge bassa, itarima maneng, yakka manenni. Atau imangnge sala bacana, engka ketu makmum siddi makessing bacana tu, itarima manenni. Sisemi yakka. Itu kessinna bere jamaah. Maka mabbere jamaah ki masigitta. Ya hadirin wal hadirat sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka siddi kisah, Pak, Ibu sekalian. Siddi ulama, ini saya baca di dalam kitab Irsyadul Ibad, engka siddi ulama kiai. Ero Pak, kiai, Pak, Ibu sekalian, de nengka nacakka mabbere jamaah ki masigi. Ennenni pulona taung umuru'na, mappammulai ballega lettu 60 taung umuru'na, de nengka nacakka yaseng bere jamaah, lima wettu mabbere jamaah. Tapi engka na siddi wettu madang indo'na. Malasa indo'na kasi. Macola ladde tuni indo'na, jadi madang ero indo'na. Yolona subue. Yolona sempajang subuh rekeng madang. Nasenni lo mate. Namassalawat toni to ki masigi, nataja mate. De namate. De mana mate, akhirna kama tauwe. Mabbari-bari lolo ki masigi. Kamani tauwe, pada tohona mate tomatoanna. Kamani, Allah, lettu masigi, mabbarasalani tau. Terpaksa mappari-pari lokko masigi sewali lokki aluppangnge. Lettu aluppangnge, messuni tauwe. Senna messuni, lo nasa lolo bentelu, nasa lebbi-lebbi pakko dena uragi, messuni tau kuewe. Terpaksa massempajang subuh karo ke aluppangnge 22 rakana nala. Nasaba loi pappada-padai anunna denre, appalana ero 27 deraja, akko wale nasa 22 rakana, berarti pada-pada. Sisenna pura massempajang, engka sadda nangkalinga makkeda, "He si fulang, namu massempajang ko 22 rakanna, detto napada-pada appalanna andaikan mabbere jama ko denre. Tette'i de napada-pada appalanna, malebbimi appalanna denre bine mabbere jama ko." Akhirna terri mabbatta langi denre ye siddi ulamae akki masigie, nasaba de narapi bere jamaah. Biasa mungkin taribu, de narapi bere jamaah. De nengka. Iya siddi ulama terri, Pak. Terri mabbatta langi nasaba de narapi. Makana denre ihe kisah, Pak, Ibu sekalian, satu hikmahnya harus kita ambil. Jadi kongka tau madang itu, ternyata saya pelajari beberapa kitab, begitu pula narampa atau ke ulamata, ternyata itu kongka tau madang yakko subuh ma misalnya massalawa itu ki masigi na madang, aja mua kesalai mui, depa tu namate itu, sisa pura pitu massempajang subuh tu nalabo. Degaga tau labo itu mattangang massalawa ki masigi subuh nalabo, degaga. Ternyata dipelajari itu, jadi kongka tau matoatta madang atau tau madang nassalawa tu ki masigi subuh. Depa tu najokkangi, tajang-tajang yolo pura pi massempajang subuh itu napajokka. Itu na malampe, Bu. Kakama malampe ni bela ya, na cisodo ke mananna, ni katona kasi, nasala japa-japa Pak Ustaz, ya malampe ladde. Japa. Hadirin wal hadirat sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya langsung ke sholat lagi. Dan sholat, Pak. Sholat berjamaah, saya sampaikan sedikit ini. Biasa mau pada napahangi ya. Lokaki mabbere jamaah ki masigi, Pak, Ibu sekalian, kita menjadi masbuk. Massebbu ki asenna. Biasa tu penno ni jiji e. Jiji pertama e penno, idi ko burane, jiji pertama penno, na laleta mi depa katol sibuangki, makkeda laleko mi kita toki munri. Aja tong ri tengnga tettong. Mega tu de napahang koro tengnga tettong, aja tong ri tengnga. Engka talai benrenna koro. Sebelah kanan, tala. Talai sebelah kanan, ero na tau mabbiringnge, aja tabbiri ladde. Talai ta sese di tau, nappa tagatta denre ero na tau monri biringnge, mawekki madamba dua. Torang ro sidi tagettengi. Jadi ero na tau igetteng ya to sita macai, mage nagetta kai massempajang ka. Bettuan ada lo sebab lo kasi tama berjamaah to. Nasaba ko laleta monri tidak termasuk berjamaah gitu. Memang pada paham, Pak. Buke jijie. Alalena mappari-pari. Akhirnya aku tengah nomor massempajang alalena kero. De' na sipadua. Jadi mabbere jama itu masih alalena ni. Jadi aku kiro monroe, lokaki kero wirinna tagettengi ro nadenre tau munri wiringnge. Tatorami onrong wiring, tagettengi, napa gennani dua. Apabila engka tau tama seddi matteru tu lokko meki majjama, yakko napahang denre tau tagettengi, lesu fe maki onrona. Tidak merusak sholat. Ini memang bukan dia paham, Pak, tentangnya. Dan kedua, aku massempajangki, Pak, Ibu sekalian, engka to tu massempajang, khususnya sempajang loro, sempajang asra. Kadena yang kalian sadda, Bu, di? Yang kalian. Jadi, ko massempajangki loro ki, Pak, Ibu sekalian, iya mega to kade pahangnge, iya ko mabbacaki bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, tafakkere-fakkere timutta. Pamace caci mana? Pakkatoja massempajang, sempajang loro. Allahu Akbar. Sekarang massempajang ki magi, takkajenne. Jadi ko to massempajang loro, massempajang asra, ifakedo-kedo pa timutta. Pangkasi di sahabana Nabitta massempajang, takkajenne. De' nabbaca maka Nabitta ulangi sempajangmu. Bekka tellu ulangi sempajang, makkeda magi, engka Nabitta fakedo-fakedo nubaca Al-Fatihah. Engka to sahabat makkeda, magi misseng kedo-kedo timunna Nabitta, nasaba kedo-kedo janggo'na. Jadi ko misalna Al-Fatihah. Tapi aja tapparingkalingangngi, pangka to massempajang loro, naseng alena sir, najahar mopa. Contoh massempajang loro ki, sideppe ki. Nabu, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nah, bulada idi angkalinga idi nama masessa to nataro. Padahal itu ko to massempajang loro, asra, sir, maksudnya sir tidak didengarkan orang. Idi bawang. Coba tangkalinga ko makkeda. Itu tangkalinga itu. Ya, misseng. Iya. Jadi itu ko to massempajang, aja to takkajenne, aja naitutu matae. Engkaki ero baca Al-Fatihah, pamumputa denre ko anu ki, maka ipakedo-pakedo timu nasaba sininna timutta matu mancaji saksi ko mateki. Contona, takkajennami mappake atitta mi baca alhamdu. Makkeda matu ko mateki, "Hei timu, magai ko saksimu?" Nasaba, "Itu kada pakedo-kedo ko massempajang loro asarena ku kedo-kedo iya. Atinna mi timananna." Imette maneng tu timutta. Maka itu disuruh kita. Ini tentang sholat berjamaah. Engka to pura makkutana makkeda, "Pak Ustaz, aga tosi pale ibaca yakko sempajang loro, sempajang asara, mammukki? Aga mabbaca pamumpu toki ga?" Aja na tabbaca pamumpu ini. Yakko lettu alhamdu, depa nasuju ika, depa naruku imange, sambung si Al-Fatihah memang. Ya, wajib pertama, sunnah yang kedua. Ya. Pada itu tissa kadaga pamumpuna imang karo ya. Al-Fatihah na tagoso. Pura si Al-Fatihah, alhamdulillah si. Ina tau sile-sile. Ya. Kalau tu sero si tabaca. Jadi itulah sholat. Puraki massempajang. Saya tidak panjang ya, Pak, ya. Yang penting-penting saja yang biasa ditangkali. Puraki massempajang, mangini baca astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim bekka tellu. Nah, deceng je pura ipigau e. Coba nih ketemu bersalam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Magi ni sabu rupai astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Kadang-kadang maponcomi astagfirullahalazim atubu ilaih, astagfirullahalazim atubu ilaih. Magi ni baca bekka tellu. Nasaba lalenna sempajangnge tellu tu passala rusai sempajangnge. De narusak maga tellu passala palesse appalanna sempajangnge maringeng. Nomoro siddi bacata, nomoro dua paringaratta, nomoro tellu kedo-kedota. Tumanninana sempajangnge, yasa kedo-kedo tumanninana sempajangnge. Jaji magna istighfar ki bekka tellu, nasaba wettutta istighfar denre ingngerang denre astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Iyana muncul astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Tobaki ki Puang Allah Taala, Illaui addampengki Puang Allah Taala, ko engka bacata denre tassala napattujungki Puang Allah Taala. Ko engka denre tumanninana sempajatta sala, kedo-kedo sempajatta, itu bakal manengi. Napattujungki Puang Allah Taala. Ko engka paringeratta pura lesse denre, mapi tu bekka tellu. Paringeratta lesse wettutta pura massempajang, yingngerangi jama-jamatta, yingngerangi anu, maka illauki Puang Allah Taala, itobakeng denre nengka napattujungki Puang Allah Taala. Napi istighfarki, puraki tu pigau deceng, Pak, na istighfarki. Napi yang makkedaka, tapamega-pamega sikkiritta puraki massempajang to. Aja na ibara subhanallah bekka 33, alhamdulillah bekka tellu, Allahu Akbar bekka tellu. Tapamega-mega, apalagi ko subuh, Pak, Ibu sekalian. Terakhir, apalagi kalau subuh itu, tapamega lalo sikkiritta ko subuh. Seperti tadi kata Pak Desa, saya tidak juga pamer. Itu, Pak, ya, ko subuh, ko pura massempajang subuh ke musala ku mancaji imam. Saya tinggalkan musala itu nanti jam 6 lewat. Mapajappi. Nasaba itu waktu subuh luar biasa tu situ onrong marillaungeng. Nasaba magi ko tagabenni aga sabarang oni manu laie, Pak, Ibu sekalian. Tanatu manu komba moni, manu laie. Aga nasabarang oni manu lai ko tagabenni tette siddi wenni. Ibu? Dega missengi? Nasaba manu itanne asu. Assabaranna noni manu lai yakko tagabenni tette seddi wennie atau setengah seddi sampai subuh itu, assabaranna nitai malaika nonno massusu-susungeng pole ki langie. Jadi salama moni mufi tu manue depa nanonno manue ki onronna, engka mufi tu malaika pajjaga essoe sibawa pajjaga wennie yakki linoe. Nappi to ko subuh masaro lebbi to millo doangeng pamega sikkiritta. Aja muha purata massikkiri-sikkiri tasalainna je. Ya, pammasena Puang Allah Taala, Pak Ibu sekalian, Pak abalu-baluka jamaahku, biasa makkeda tauwe, "Pak Ustaz, pega pasi je lolo tette dua, tette tellu lo jowe, lo kalau mabbalu engka mua?" Engka. Iya. Engka. Jadi ero, yakko subui, akkoniro marillau. Marillau, kada enre tosi Pak Desa, denre makkeda, "Wello doangang maneng sininna penduduk nalewadeng." Ya, apa ya, Pak, tosi saya tidak pamer, wello doang maneng tosi sininna sellengnge seluruh lino. Saya juga kirimkan hadiah kepada Nabi, kepada seluruh Nabi, kepada seluruh malaikat, kepada seluruh ulama-ulama, para sahabat Rasulullah, ukiring maneng hadiah. Aga yaseng kiring hadiah? Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam kiraman Al-Fatihah, mengirimkan Al-Fatihah kepada Nabi, bertawassul namanya. Setelah itu bertawassul kepada seluruh nabi, bertawassul kepada seluruh malaikat, bertawassul kepada sahabat-sahabat Nabi, bertawassul kepada seluruh ulama-ulama yang hidup atau yang sudah mati, bertawassul kepada seluruh umat Islam wal muslimin wal muslimat, kepada orang tua kita yang meninggal, kepada saudara-saudara kita meninggal, kepada diri kita sendiri. Pak, itu Al-Fatihah, Pak, Ibu sekalian. Kembali kepada tadi, Pak, pura ladde tu. Jadi, ko engka tau komplikasi ni lasanna, komplikasi ni lasanna, magampang ladde tu pabburana, Pak, Ibu sekalian. Jadi, talo carita memang kisah nyata di Soppeng, kisah nyata. Engka tau matoa ki Soppeng umur 47 tahun. Pada-pada menjero umurku, 48 tau ya. Tapi macoa ladde ni rita, sabang pute maneng ni biluana. Aku ya janggokku mi. Jadi, jokka Juppandang, aki rumah sakit Wahidin, aga napau rumah sakit Wahidin dottoroe, "Ibu, lesuni bolata tanre makessing-kessing, Ibu. Nakennaki lasa komplikasi, maladde ni lasata, Bu, komplikasi kennaki." Kade aga naro pabburana dottoro, naseng sodang pesi. Aro? Sodang pesi naseng pabburana. Ini nyata, bukan sakarang-karang. Jadi kasi ibu-ibu e, lesu bolana ki Soppeng, makkeda bali bolana, aga nala, kennaki naseng, Bu. Mai ta lesu bola rumah sakit, aga na pabburana. Kennaka naseng lasa kompensasi. Makkeda dottoro komplikasi, makkeda kompensasi. Pasal paling kalingai. Makkeda aga na pale pabburana. Makkeda naseng dottoro naseng sodang pesi mi. Akhirna kasi jokkai male sodang pessinna ki munri bolana, naremme-remme ki wae, nabacang Al-Fatihah, assabareng ro nainung nasau lasanna. Mateppe'i na sodang pessi, na sodang pessi. Jadi ini, na sodang pessi, naremme-remme nainung, ya senanre ro sodang pessi. Aja tosi tanre iki, takekkewi. Assabareng sodang pessi denre naremme nabacang surah Al-Fatihah, nillo barakka'na surah Al-Fatihah, nasau lasanna, sau lasanna, Bu. Jokkani ki dottoro naseng, "Mana sau lasatta, Pak?" Ya, Ibu. "Aga tainung?" Naseng sodang pessi, naseng makkeda sodang pessi pabburana. Ini matu pada makkeda sodang pessi, na sodang pessi rame-rame nasau lasatta. Hera dottoro naseng, "Wah, teppe'na Ibu, sau lasatta." Katu denre makkeda, "Ko engka lasatta ya, teppe'ki." Aja de temu teppe'. Cocok, Bu, di? Cocok. Ateppe'ki ki lakketta, ko makkeda lakketta susah limpa aja teppe'ki. Iya. Jadi itulah salah satu surah Al-Fatihah juga itu obat yakko tudang-tudangki, Bu, ko subui tetap puasetta ila hadratil. Ingat setta. Sana ya ila hadratil. Ambo Assa. Asenna indo'ta teteppu, binti ye. Asenna indo'ta aja asenna ambota. Binti, nappa tabacang Al-Fatihah, takkatenni babuata. Tillaui barakka'na, Puang, tapallajang manekka lasa-lasa ki watakkaleku, Puang, sebab barakka'na surah Al-Fatihah, makkutoro pa aja tapakenneka lasa-lasa masalah, Puang, makkutoro lasa-lasa mapatassele-sele, Puang. Insya Allah, tabacangi. Loki male ruqyah, setiap minum kita baca surah Al-Fatihah, Al-Fatihah di ruwai tinungnge, maka insya Allah, de nakennaki lasa-lasa makalelle. Kamma tau, de namelo sau lasanna, komplikasi ni lasanna, tamalka bawani, ya, ko makkeda to, de nakapabbura sodang pessi, sodang pessi tali surah remme-remme. Iya. Hadirin wa hadirat sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itulah, Pak. Salat, saya kembali kepada salat. Jadi, engkaki padecengi sempajatta, sebab itu Isra Mi'raj, hikmahnya Isra Mi'raj itu adalah menerima salat, perintah salat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk Nabi. Jadi, terakhir, saya ingin sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian, ini selalu sampaikan di mana pun saya berada. Ibu, kamai tassela-selaki, Bu, biasa tu engka tau, ajono mi mabboka su tasselasi, ajono mi sengkarukur ka tassela-selasi, dessa ka inrenna degaga passinga na tassela-selasi. Jadi engka tu pabburana, Bu. Ya ku tassela-selaki, tau-taurekki, engka pabburana. Aga pabburana? Makkedai Nabitta, baca bawanni, "Raditu billahi rabba, wa bi islami dina, wa bi Muhammadin nabi wa rasuli." Tamalkangngi. Bekka 11 ko subui, tatamba situ bekka 11, yakko mangaribi. Makkedai Nabitta, niga-niga to baca "Raditu billahi rabba, wa bi islami dina, wa bi Muhammadin nabi wa rasuli," makkeda Puang Allah Ta'ala, iya seppungengngi anginna suruga tama atinna, degaga sussani tu tauwe nasaba Puang Allah Ta'ala janciki naseppungekki anginna suruga tama atitta tuli manyawa pappeneddinta. Tongka to tima pakere-kere keseddeta tima cawa-cawa matoki. Nasaba Puang Allah Ta'ala. Nasambung hadis e, makkeda Nabitta, niga-niga to baca mamalkangngi, "Raditu billahi rabba wa bi islami dina wa Muhammad nabi wa rasuli," siakkatenni lima ka tama suruga. Ini salah satu hadis yang betul-betul Nabi langsung mengatakan bahwa siakkatenni lima ka. Maka taseddiko Nabitta siakkatenni lima ki. Jadi, tamalkangngi, iya si anu, tajadikan wirid. Saya itu, Pak, setiap subuh saya amalkan 11 kali, maghrib 11 kali. Iya, kita jadikan wirid itu. Nasaba, ya, ko de tulle pale bekka 11, namo bekka pitu mua. Ya, ko te tulle bekka pitu, namo bekka tellu mua. Ko de tulle bekka tellu, de tu tapalai. Iya. Jadi tapala-apalai. Ulangi memang, "Raditu billahi rabba, wa bi islami dina, wa bi Muhammadin nabi wa rasuli." Jadi, ina tu syahadat pertama ta di sellengnge. Jadi, engkaki mamalkan mamuare pa Nabitta, engka matu sibawa kita tama suruga Allah Ta'ala. Terakhir, yang aku melo doangki, Pak Ibu sekalian, lalenna sempajatta, yakko puraki massikkiri-sikkiri, biasa tu engka yaseng jahar, engka yaseng sir. Kalau kita di rumah ini, sebab saya sudah 3 tahun berturut-turut ceramah di sini, selalu jahar di, yakko maghrib dengan isya, dengan subuh. Jadi sebenarnya intinya jahar itu, kalau kita di Al-Khairat Palu, kenapa Al-Khairat Palu itu selalu jahar kalau maghrib dengan isya dengan subuh? Karena untuk mengajarkan orang-orang yang baru sholat. Ipagguru tau massempajangnge, maksudna bunga massempajang kasi, depa napahala ada. Jadi, misalna ko timakkeda imangnge, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Kan ero de matinro tole ni munri. Jadi, itu kalau kita, Pak, di Palu, kalau maghrib dengan isya sampai subuh, massa-massa maki. Tenna imangnge bawang, matinro maneng mamungnge. La, jadi maroa. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'alna minan nar. Macce maneng. Jadi, de ro nakko engka tau magguru massempajang atau muallaf tama massempajang, maka lama-kelamaan napala maneng de ro nasaba tuli matinro ko tama massempajang. Itulah gunanya jahar, maksudnya mengeraskan suara. Makkutoro ko to melo doangeng imangnge, kita jahar agar makmum mengaminkan. Itu bagi saya dari guru saya. Tapi tidak disalahkan yang sir. Itu si sir, ya ko purani mabbere selleng, de na kana anu, namatti-atti karo mammakkomi, mammakkotoni makmungnge. Maka itu Muhammadiyah berdoa masing-masing. Nasaba aga lo jamin kadene yang kali nyopai mama anu, aku makan mama. Oke, makkeda amin, aga ko pai mayu. Aku makkeda pai mayu, tau tu paturungka bositta Puang. Na idi dena to parellu bai, makkeda toni amin. Agana. Do? Atau kalau pai makkeda pai ma tali kapa bene, makkeda pe amin. Macce to kita mabbene. Iya. Jadi, nah, orang yang jahar doa itu harus kuat-kuat, Pak. Yang kalinga dia yaminkan doana. Apa tidak kerja doa? Ah, kalau yaminkan, kada aja mau tu. Biasa aku ima urung tu mapa ke rumah tak kerja nami, soro kami lo doa salah itu, Pak, kada tak kama. Lain ini lo itu nilo. Ya, apa mana sewang kali nggak bisa, amin. Oh, iya, marah napa? Berarti amin, mah. Doa umum kan, lah. Doa umum itu, "Rabbana zalamna anfusana wa lam tarhamna lanakunanna." Itu kan doa. Itu kan doa, Mat. Oh, ada. Ya, masih ada. Jadi, hadirin wa hadirat sidang jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itulah saya sampaikan, mudah-mudahan ada berkahnya pada itu mana aku tadi mau bicara. Saya tidak panjang lebar karena nulle itu ini kawa buru toni maringkalinga ya buru to tatto kuewe. Iya, iya, tatto toha mana na toha barakka toni tiga rokok. Iya, onroi mana ni aku itu ide kuda-kuda mungkin. Ya, baru nama tinro sedih ni, rona paja. Ya, meko dia nama tinro, alhamdulillah. Nah, jadi mungkin demikian yang saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang sama-sama berbahagia, begitu banyak hikmah yang dapat dipetik daripada uraian Bapak Ustaz tadi. Marilah kita petik salah satu.